poj niam. เพราะเขาเจ้าก็ขึ้นมากัน บอกวันอาทิตย์นี่เขาก็ขึ้นมา งามบ่ Nyob zoo hnub tshiab rau nej sawv daws txhua leej txhua tus na, ib tsoom saib sawv daws na. Hnub no ces muaj ob tug niam hluas naj hmo kuv coj mus noj tshoob na, es nkawd tuaj pem Xeev Khuam tuaj nkawd tsis tau pom lub roob pob saum no ces kom kuv coj mus no ces hnub no kuv tseem coj kuv thiab viv ncaus, ib tug viv ncaus no wb tab tom coj ob tug niam hluas ntawd pais nce lub roob saum no. Ces nrog peb mus ua ke na. Sawv ntxov xwb os, ntawm peb no yog sawv ntxov 6 moos, 7 moos sawv ntxov. Pais thaum ntxov ntxov no thiaj li tsis sab sab thiab tshav thiaj tsis kub kub. Tab sis mas muaj muaj ib oo kawg os. Tam sim no nyuam qhuav tuaj txog ntawm qhov yuav nkag mus hauv nais phoo Rooj Pom lub tsev xwb os. Ces nrog viv ncaus peb mus na, tuaj mus ko taw xwb, peb nyob ze ze xwb ces tuaj mus ko taw xwb os. Sab ntawm no ces yog hlob nais phoo Vaj Pom lub tsev os. Kuv mob qa tau ib vas thiv no li os, mob qa txij hnub kuv pais nram Vias los li os. Ces lub hab muag tshuaj ntawm no kuv pais yuav tshuaj tso. Viv ncaus koj nyob maj mam mus tos kuv, kuv yuav tshuaj tso. Nej mus kuv twb tuaj yuav ib co tab sis mas tsis tau zoo ces rov qab pais yuav. Lub hab tshuaj yog lub ntawm no. Pib pham ni xwb, xwb yam ne ceb qho. Au ya kin de ya ôm de. Au vang tit ne. Mej na. Ha? Vwm du. Nag hmo tuaj yuav ib co tab sis mas tsis zoo li. Kis nib kis no dais. Ob xoom koj ko dai. ບໍ່ໄດ້ເປັນຫວັດ ເຈັບຄໍກັບເປັນໄອຊື່ໆ. ບໍ່ໄດ້ເປັນຫວັດ ຈັກເປັນຫຍັງ. ຂຶ້ນຜາ ຂຶ້ນຜາ. ເດັກນ້ອຍມາແຕ່ຊຽງຂວາງ ເຂົາຍັງບໍ່ເຄີຍເຫັນວ່າພາເຂົາໄປ. ໄປຍາມແລງລະຮ້ອນແຮງ ໄປຍາມເຊົ້ານີ້ເອົາ. ລູກຈະເອົາແນວໃດ ລູກຈະເອົາອັນແບບແມ່ວ່ານີ້ບໍ່ ຫຼືຈະເອົາແຕັບຈິ້ວ? ຕົວນີ້ຫວາ? ອັນນີ້ນະມັນອົມດີ ອັນລຸ້ນອັນນີ້ນີ້ນະ ມັນອົມແລ້ວມັນດີນະ ມັນຊຸ່ມຄໍເຮົາ ອິນເຮົາ ມັນກໍມີຂີ້ເຖີໄປ ບໍ່ເຈັບບໍ່ ອັນນີ້ເທົ່າໃດ? ແລ້ວອັນນີ້ກໍ 21 0,000 ອັນນີ້ລະ 15,000 ລູກຈະເອົາເລີຍ ແນວນີ້ກໍອົມຄັກ ເຂົາເອີ້ນການຕະຂາບ. ເອົາຈັກເມັດອັນນີ້? ໂອ້ ບໍ່ຮູ້ວ່າມີຈັກເມັດເດ້. ເອົາອັນນີ້ກໍໄດ້ຊັ້ນນະ. ເອົາເລີຍ. ເທົ່າໃດ? ອັນນີ້ກໍ 15 ອັນນັ້ນກໍ 18 18 15. 30 เท่าไหร่ 33 ขมแค่เม็ดสองเม็ด ຂອບໃຈ. Nag hmo tau yuav ib co tsis tau zoo li os. Tsis tau zoo li ces hnub no rov qab tau yuav ib co dua thiab. Mob ntev tiag tiag li os kuv na. Ntawm no yog yawg hlob lub tsev. Ces peb yuav taug kev qhov no pab saud na. Kuv noj tshuaj tso, kuv noj tshuaj tso, kuv txog pem ntej kuv mam thaij nej saib dua. Nce roob siab saum no na. Kuv yog es mus koob xwb ces kuv tuav kuv thaij lawv xwb na. Me nyuam hluas nkauj tuaj pem Xeev Khuam tuaj. Coob nkaus. Leej twg nyiam ces hu tau na, nag hmo kuv twb muab xov tooj tso rau hauv. Tuaj nrog peb mus nce roob ntsuag siab. Nce roob ncig ua si. Saib seb peb txoj kev nce zoo li cas. Neb tsis rau kho ntaub mas kho hle. Neb nyuam npas ne kuv nce ib taag kuv twb tsis khiav kuv tsis tau hub xwv li. Nce to heev. Peb hauv peb pa cog twm na. Txhob nce tas li os lub roob no. Ntev nce zog ntev nce zog xwb mas thiaj tsis sab lawm. Peb txoj kev nce ces zoo ntawm no xwb os. Kawg pob zeb ntawm no. Tseem phem tshaj no os, peb mus saud na. Qhov no saud tseem phem tshaj no. Nce ntuj. Puag saud. Tus no yog viv ncaus Cib Vaj os. Nws qhuav nce tuaj ob nyuag theem twb tawm hws lug. Txoj kev mus ces zoo no na. Muaj ib tug iPhone li nyob tim Meskas, koj hais tias koj nce tau kuv tua qaib koj noj no ces zoo no ces koj nce puas tau. Muab hnab khuam kiag as. Khwv khov. Tsis nqis tuaj no ces kawg txuas tis yaj. Puag ta kuv twb tias yuav cov tim caj pas yam lawv tsis muab kuv ne, tsis nco qab txog. Zoo nkauj Hmoob Xeev Khuam tsis tau pom ib zaug li, tsis tau pom ua roob no ib zaug li ces hnub no coj nkawd tuaj saib. Leej twg tuaj txog Looj Ceeb ces hais viv ncaus Cib wb mam coj nej tuaj na. Wb mas tej no wb kheev tuaj mas wb tuaj tsis tshuav nyuaj, tab sis mus cov tsis tau tuaj ces ntshai kawg li os. Pob saud ces kuv pais os, kuv muab xov tooj cia hauv hnab ris kuv yog nce thiab tsam peb kuv hais lus ces nej ceeb thiab vim rau qhov hais tias txog siav dhau, txoj kev ces zoo no khaws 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 pob zeb tuaj xwb. Ka na kawg li na, kev phem tag siab na. Zoo no ces khaws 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 rau pob saud. Txoj kev phem na. Nce nyuaj na. Cai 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 rau pob zeb no mus. Nce lab qhov tuaj nce qhov ntawd, khaws zoo os. Cai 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 pob zeb no mus xwb na. Maj mam khaws zoo. Txoj kev phem ntawm no, khaws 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 pob zeb no xwb. Txoj kev saib pob hauv ces peb nce qhov no tuaj na. Ntxhab npaum no, ua hauv ub. Tob tiag tiag, khaws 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 pob zeb tuaj. Tam sim no kev tsheb nyob puag nrad os. Nej khaws tsib pas ntej mas tuaj. Tuaj saib lawv nce, nce ces npaum no. Saib, saib lawv nce tuaj. Muaj ib pab phooj ywg Nplog no, lawv tuaj lawv qab, peb tuaj ntej. Puas sab thiab nkawd? Sab kawg puas yog? Kuv ces kuv yees tsis laib. Khaws ntoo khaws pob zeb tuaj xwb na. Khaws ntoo khaws pob zeb tuaj. Ub, khwv mas muaj kom. Muaj ib co hluas nkauj Nplog tuaj caum peb no thiab. Ob kam las kais no. Khi no ho mas koj kaij xwb cov heej mas. Vais no. Khaws no tuaj na. Tuaj ntej los qab. Peb mus tsis tau a. Sab dhau. Nce mas yuav tsum hnav yam lawv thiaj li. Peb ob tug tsis yog hnav ris ywj de. Wb mas xa npai dib yom. Raws peb qab pais na. Nej nrog peb ua ke mus seb peb txoj kev phem npaum cas thiab peb mus txog saum ho zoo nkauj li cas thiab. Peb pem nkag ib lub qhov tsua ntuj. Peb mus txog tod ces peb hloov siab hloov ntsws tag. Qhov phem qhov tsis zoo ces nyob tom no tag ces peb mus rau qhov zoo sab tod. Qhov no yog qhov chaw so lub qhov tsua ntuj. Nkag kiag no ces li lub ntuj tshiab sab tod. Muaj lub qhov zoo no. Nkag lub qhov tsua hauv no mus lawm xwb. Hais lub qhov no thaum muaj kab ntsig. Sim coj peb koj kawg, sim coj nyeej lawm. Pem Thwv Huam li na. Khoob pem Thwv Huam. Lawv muaj muaj zog ces cia lawv pem ua ntej, peb mam lawv qab, lawv tuaj ib khub nrog peb tuaj ces, peb tuaj ces pem ua ntej los? Ok, mus ntej seb ntawd na. Txog lub ntuj tshiab tau kua kaj. Txog qhov no ces zoo nkauj. Qhov no ces tshuav me ntsis ces nto saum os. Khaws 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 pob zeb ntawm no xwb os. Khaws qhov no nto saum ces nto. Leej twg nce roob mas hnav lub ris xa npais li tus saum lub thiaj li. Khwb dheev li pem lawm. Nco yog koj tsis tuaj. Saum, khawm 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 pob zeb no xwb na. Puas sab os? Sab heev los? Tuaj nce na. Leej twg tsis tau nce ces tuaj na. Peb txog saum roob so. Nyob saum no xwb ces twb pom zej zog, twb pom roob pom hav lawm. Sab tom no ces yog sab tom Nab Nua, sab tom Looj Ceeb nws os. Looj Ceeb nws ces nyob rau sab tom no na. Viv ncaus, cas koj tsis tuaj? Peb txog saud mas li tsom rau nej saib thiaj zoo nkauj. Peb tuaj ces peb tuaj sab hauv no tuaj. Sab tom no yog Looj Ceeb nws os. Sab tom no Looj Ceeb nws, sab tim no yog tsev kawm ntawv. Tsev kawm ntawv tshav nyab hoom, tshav nyab hoom tshiab no los lub sab tim no na. Zoo nkauj kawg na. Peb nce txoj kev puag hauv no tuaj, peb khaws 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 pob zeb hauv no tuaj xwb. Ces thaij qhov no, qhov no puag thaum ub tsev ntau ntau, tsev ntau ntau tab sis mas nim no ces lawv cia muab teev ua pas dej li ntawm no lawm. Sawv ntxov twb tsis pom zoo nkauj li. Sab pob tsuas sab tom no ces yog puab rau sab Loob Ceeb nws. Ho sab tom ob tug chij sab tod ces yog nyob tom qaum tshav nyob hoov. Peb los sab tim no. Koj tuaj pas laib, maj mam. Peb tuaj sab tom no ces tsom sab tom no rau nej saib tso. Tsom sab tom no nej saib mas mus tsom sab puag tom ob tug hluas nkauj nplog tod. Ua zoo os. Ib pliag mus sab tod tsis tau, los sab tom no tsis tau. Yog kawg. Sab tim no yog zos Phav Nau Kub. Zos Phav Nau Kub es Mam Neeb lawv nyob tim no. Muaj ib o thaij tsis zoo nkauj li. Koj twb tuaj ib zaug thiab. No puag hauv qab roob, hauv qab roob ces muaj ib lub tsev nyob puag pem kwj ha pem no. Lawv ua zoo zoo thiab lawv cov cog cog maj kiab no sab pem no thiab. Zos Loob Ceeb nws zoo zoo nkauj kawg li os. Xeev Khuam. Puag tom zoo nkauj. Peb nce nto puag saum roob no, sab tom no yog sab tom Nab Muas xwb ces kuv coj nej los nrog ob tug hluas nkauj no tham tso. Nce roob tuaj puag sab thiab. Sab kawg los? Koj cas nag hmo tsis nco qab koj npe a? Nkauj Nag, nyuam qhuav sib ntsib nag hmo ces, nyuam qhuav sib ntsib nag hmo xwb ces nug tag twb tsis nco qab. Nkauj Nag, Nkauj Yag, Nkauj Nag Xyooj thiab Maiv Xis Xyooj yom? Nkauj Nag Xyooj thiab Maiv Xis Xyooj nyob pem Xeev Khuam tuaj. Tuaj txog nram no tsis tau pom roob, tsis pom roob nce siab siab no kom pom Looj Ceeb ces tag kis no coj nkawd tuaj ua si puag saum no. Rov qab qhia koj tus xov tooj ib zaug ntxiv seb tsam muaj tej tug tsis los saib zaj nag hmo. Kuv tus xov tooj 02076533314 os. Hais ib zaug ntxiv thiab. 02076533314 os. Los, koj tseem kawm ntawv los? Koj kawm mos dab tsi os? Mos 5, koj kawm Xam Nyej Noom Pes los koj kawm pem Xa Vas pem tom no? Los nkauj Hmoob Xam Nyej Noom Pes na. Ho Maiv Xis koj kawm hoob dab tsi na? Kawm mos 4 na. Ces nkawd xav xav pom Looj Ceeb ces nkawd tuaj ua si nram Looj Ceeb no. Hais koj tus xov tooj thiab ho Maiv Xis, nag hmo kuv. Xov tooj yog 02076939308 os. Nag hmo kuv twb sau rau hauv tab sis mas xyov thwj los tsis thwj na, tsis thwj ces hnub no nej mam li rov qab saib dua nej mam hu dua na, yog leej twg xav nrog nkawd ua phooj ywg na. Hnub no coj nkawd tuaj nce roob sab, tuaj nce tuaj txog saum roob lawm. Nce tuaj txog saum roob lawm sab sab kawg li na. Es dej hauv hnab no tib si na. Yog leej twg xav dej ces los kuv muab dej peb haus na. Sab tiag tiag li os. Twb yog peb tuaj sawv ntxov xwb, peb tuaj sawv ntxov es tsis tshua, hnub tsis tau tawm no yom ces kuj tsis sov npaum twg thiab, tab sis peb tuaj nyob zoj ib pliag saum no ces hnub tawm tshav kub kawg li os. Ces ob tug me nyuam hluas nkauj nyob sab tid. Peb tuaj plaub leeg ces ib tug viv ncaus nws nyob puag hauv, nws nce tsis tau li ces nws nyob puag hauv no ces peb nce tuaj ua si saum no tos nws seb puas pom nws tuaj. Sab heev li, tuaj txog saum no ces pom tag nrho lub zos Looj Ceeb. Yog hais tias nej los txog sab tom no no ces pom sab Looj Ceeb lawm. Pom sab Looj Ceeb lawm, sab tod cov tij sab tom no nrov tshav kub luaj li. Ho nyob rau sab tom no ces yog Looj Ceeb Taib os. Looj Ceeb Taib ces nws nyob rau sab tshav nyab hoom na, sab tom no. Paj Taib cov Nplog tuaj caum peb ces lawv khiav tuaj ua ntej ces lawv cov pais tau tau kev os, thiab lawv hnav luv luv, lawv hnav xab xab npais xwb ces lawv tuaj txog ua ntej peb. Ces tam sim no lawv nyob sab tid, peb nyob sab tim no. Peb los sab tim no ces kuv mam li coj peb mus sab tod mus saib tshav nyab hoom thiab na. Peb xav tias ntshe peb thiaj tuaj ntxov xwb no. Peb xav tias peb thiaj tuaj ntxov xwb, cas tuaj txog saum no cas neeg sib tw sib tw tuaj. Ib pab tuaj caum peb ces ib pab ho tseem sib lawv qab tuaj thiab. Es yog tuaj txhua txhua tag kis no los xyov yog lawv tuaj nrog peb tuaj thiab xwb as. Lub caij es zoo nkauj ces peb ho tuaj tsis tau vim no no tiag, lub caij muaj muaj huab ha na. Cov no hluas nkauj hluas nraug sib hlub sib khawm sib khawm tid. Peb ces twb yog tsaus muag saum no, lawv sib hlub dhau, peb tsis muaj tus hlub. Peb tuaj tib pab poj niam xwb. Kuv mus sab tom no thaij sab Looj Ceeb rau nej saib. Thaij ob tug hluas nkauj no los. Txhob rov los. Tam sim no nkawd los sab tid los na. Nej nug nkawd ob tug Facebook, nej nug tau nkawd ob tug xov tooj ces kuv mam li muab nkawd ob tug Facebook rau nej os. Kav tsij saib thaum pib mus kom txog thaum xaus nej thiaj pom nawb. Nab hmo nej pom nkawd hnav khaub ncaws nplog, khaub ncaws mab, ces hnub no hnav khaub ncaws tiab ces hnub no nkawd hnav khaub ncaws rim. Nej pom tias nkawd zoo nkauj npaum cas na. Kuv rhiab koj dhau. Kuv rhiab koj dhau. Ua, txaus rhiab dhau. Muab koj tus Facebook rau kuv ha. Los. Mam. Neb tsis hnav ris ywj tuaj. No Pob Zeb tuaj kub rhib no, lus Hmoob hais li ntawd. Pob Zeb tuaj kub rhib li ntawm no xwb os. Saib nce pob tsuas lawm. Txaus ntshai tiag tiag li na, nce tuaj txog saum no mas yus tshee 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 li os. Nag hmo muab nej ob tug xov tooj tab sis lawv tias lawv xav xav tau nej ob tug Facebook na. Vam txog tim cov hluas nkauj hluas nraug sab tim no mas muab nkawd ob tug Facebook rau nej. Cas viv ncaus tsis tuaj ne? Los tob tob puag hauv thaum peb tuaj ces cov mos txwv lab npawj ntau ntau puv nkaus no. Thaum ub nej hais tias muaj neeg tuaj nyob zov saum no thiab no, ces ntshe thiaj li muaj ntau li ntawd. Nej tias thaum ub, xab mais thaum ub ces muaj ib co tuaj nyob saum no tas li yom. Tshav kub dhau. Nej ob sab khau los txaus ntshai, nej ob lub ris los ntxim nyuaj. Nkawd tuaj pem Xeev Khuam tuaj es ua si na no xwb, tuaj saib nkawd tus niam laus niam tais. Ces tag kis nkawd twb yuav rov qab lawm os. Es leej twg nyiam nkawd no ces nej mam rov qab los pem Xeev Khuam na. Leej twg nyiam nkawd ces rov qab pem Xam Nyej Noom pem na. Nce pob khaws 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 khaws, pob zeb pob tsuas puag tim ub los. Tam sim no los txog sab tom tshav nyob hoom lawm. Los txog kiag sab tom no lawm. Ib qho ntawm no nws ib lub pob zeb zoo no ces nws zoo zoo thaj dua. Ob lub tsev hnub ib kuv thaij rau nej saib ces yog ob lub ntawm no, ib lub no ib lub ntawm no. Lawv hais tias yog ob lub tsev thaum ub lawv hais ntawd ces kuv nkag siab yam tias nws zoo tam sim no es lub khiau tsheb na yom es saib nyab hoom ya nyab hoom tsaws, seb npaum no mos yuav tawm lub twg lub twg na yom. Ces nws nyob rau ntawm no na, nws nyob rau ob lub ntawm no. Ces cov tsev nyob rau tom no yog cov lawv ua hauj lwm thaum ub thiab. Kuv thaij cas muaj ib oo dhau tsis zoo nkauj li as. Sab hauv no ces ib txhia nyob hauv Looj Ceeb no ces lawv yeej haus dej sab pem no xwb os. Lawv yeej haus tus dej sab pem no los yom. Tus dej los pem zos Pham Nau los na. Sab pem no. Ua cas zoo no. Sab pem niam laus Maiv Neej nyob pem lub tsev liab liab, lub pem yog niam laus Maiv Neej lub tsev. Kuv twb tsis tau mus saib li xyov nws ua laib los tsis laib. Tej no muaj muaj dej ces lawv ua zaub ywg dej rau hauv no. Qhov no yog cov tsev thaum ub, sab ntawm no yog cov tsev thaum ub thiab. Tob heev li na, qhov no hauv ces tob tiag tiag li os. Tuaj los? Lub dej twb tuaj tau ob peb sab tag pas tsam no mas tuaj. Qhov no pog tim Vam Hauj Sam nyob rau pog sab tim, pog sab tim no. Tshav nyob hoom ntawm no, nram no yog tsev, lov Nais Phoo Vaj Pom lub tsev thiab. Lwm hnub kuv muaj nyiaj kuv mam ua ib lub liv qhov no nej nce pog hauv tuaj na, Hmoob Meskas thiaj tuaj laib na, lawv hais ntawd na. Caij cov ntawd Hmoob Meskas thiaj tuaj laib. Vim tias peb mas kawg kawg nce os, tab sis mas nej mas nej teb chaws zoo ces nej mus caij tsheb caij tsheb xwb ces tej no kuv xav tias ntshe nej nce tsis laib, ntxhab dhau heev, ntshe nej thiaj rhiab muag heev li. Neeg coob coob tshaj li tag kis no. có lời Việt Nam như vậy mà ở Việt Nam. Vin, lúc học sao ấy? Thaij tig los rau tom cov hluas nkauj. Saib hluas nkauj Hmoob zoo nkauj. Hluas nkauj hluas nraug. Cov no ces lawv muaj hluas nkauj ces lawv coj hluas nkauj tuaj. Muaj nej ob tug Facebook kuv hab. Nkauj Nag, koj sim muab koj daim hu profile kuv saib. Fais tas los? Mas xis koj tus. Ib yam coob coob tus yog lawv mus ntaus tias xis xyoo na. Nag hmo muab xov tooj tab sis mas lawv tias lawv xav tau Facebook yog xab mais tam sim no ces tiav, lawv tsis tshua muaj cov npav. Tsis pom zoo a. Tus ntawm no na, xis xyoo no na. Koj puas muaj tus Facebook nyob na, koj tus no na? Koj niam. Neeg coob tiag tiag. Pom los? Ib tug niag tus no na, Nkauj Nag no na. Yog leej twg pom ob tug fev sau li no mas thiaj yog nkawd, rau qhov nej ntaus mus hauv ces muaj coob coob lawm ne yom. Muaj coob coob ces nej tsis paub tias tus twg ces yog nej pom no ces yog. Xov tooj kuv twb muab rau hauv thiab Facebook kuv muab rau no ces nej mam li mus saib os. อันนี้ค่ายป้องกันเลยเมื่อคืนนะผมก็เห็นมันนะตัวมันมีสัตว์ป่าเคยขึ้นไปจริงเนี่ยได้ยัง Saib na. Hais peb tuaj txog ne, los thaij ob tug niam tais no ne. Ob tug niam laus los laus. Yog ob tug niam laus los laus, tag nkawd tuaj saib pov tsua lawm. No ces tuaj txog saum roob os, sab tshaj plaws li na. Sab tiag tiag. Maiv Xis los tom no Maiv Xis. Sab npaum no los xav thaij tag mab xaj nej saib los tseem coj nej tuaj saib na. Sab tiag tiag na. Peb tuaj coob nce nyuaj npoos nkaus li qhov peb nce pom na. Tus peb nqis mas tseem nyuaj, nqis mas tseem ko taw ntej hauv mas tseem. อุตส่าห์ตื่นแต่ 6 โมง ตั้งใจแล้วว่ามีคาบ้านเบิดตื่นมาเห็น Yog nej tsis tau nce dua ces tuaj peb mam coj nej mus nce ib zaug seb puas sab nej os. Nce los sab peb heev na. Yog lawv kom kuv nce nthab thiab nce roob no kuv xav nce nthab. Sab tiag tiag, saib tib co tawm pw lug. Coob tiag tiag li os, hnub no peb tuaj na. Tsis paub tias coob no ne. Coob nyob pawg lug li ntawm no xwb, tab sis mas cas tsis tshiab li lawm. Tsis tshiab li. Neeg coob coob tas zog li. Kuv pais nram Vias ces lawm, kuv yuav tau tib lub kaus mom no xwb ces kuv ntoo tsawv no xwb na. Pais nram Vias yuav tsis dab tsi yuav tau tib lub kaus mom ntawm no. Tuaj nrog peb nce ua si na, zoo zoo nkauj. Ob tug hluas nkauj ntawm no, ob tug hluas nkauj ntawm no yog hluas nkauj Hmoob, ob tug sab tod hluas nkauj Nplog. Tshav kub. Sab kawg los? Ces txhawj tias ib pliag yuav nqis nqis cas no. Koj ces nqis ces tso es dab tsi ne, tso pob tw ntej. Tso pob tw ntej. Koj tso pob tw ntej, ab los tso pob tw ntej. Sab ntawm no sab Looj Ceeb. Tshav pib kub lawm, tshav pib kub lawm, neeg coob li. Tshav pib kub ces peb twb thaij no rau nej saib ces peb twb ho yuav rov qab thiab. Suav suav tawm pw lug xwb os. Ib pliag kuv mus qhov no mus ces kuv yuav pais tab laj thiab na. Ib pliag nej nrog kuv pais tab laj thiab os. Ob tug hluas nkauj Nplog, ob tug hluas nraug dua twg ne? Thaij duab nej. Kuv tsis tau thaij, thaij video, kuv hais nej thaij nej. Ntawm no yog viv ncaus Kib Vaj. Thaij coj nej mus saib tso. Wb mas yog hluas nkauj, ob tug no thiaj yog hluas nkauj. Yog nej nyiam cov laus nkauj ces nej tham wb, yog nej nyiam hluas nkauj ces nej tham ob tug no. Tus no yog Kib Vaj, nws muaj ib tshooj YouTube hu hais cas ne? Hu tias Ci Vaj Looj Ceeb no na, yog tias nej pab mus tiv tam kuv hauv thiab os. Kuv kuj yees toj roob hauv pes rau nej saib xwb thiab. Kuv tsis muaj dab tsi ces kuv tsuas yees toj roob hauv pes xwb. Ces nej pab pais kaum tiv tam thiab nias tau teg thiab rau kuv thiab na. Es kuv thiaj li muaj siab yees thiab os. Ua tsaug rau nej sawv daws na. Es nej pab caum caum wb thiab os. Nej pab caum nws thiab na, nws nrog kuv mus thaij duab rau no thiab os. Ces ua tsaug rau nej sawv daws, nej pab mus caum kuv tom thiab peb mam sib ntsib tom kuv tshooj na. Ho es ob tug nyuam hluas nkauj ces kuv tsis nco qab npe li, Maiv Xis thiab tsi. Tus no Maiv Xis, tus tom no Nkauj Nam, nyuam qhuav sib ntsib hnub hov ces qhia tag tsis nco qab, qhia tag tsis nco qab li os. Peb sib yam, yog nej nyiam kuv ces nej nyiam nkawd. Qi qaib qi os xwb peb na. Nej nyuam qhuav siab ces sib siab zoo ua nyab thiab os. Zoo nkauj kawg li na. Coj nej los saib sab saum no thiab. Coj nej los saib sab Looj Ceeb sab tom no thiab. Zoo nkauj tiag tiag. no ces ntsia ntsoov pem hauv yawg hlob Nais Phoo Vaj Pov lub tsev. Ntsia ntsoov hauv tshav nyob hoom, ntsia ntsoov hauv yawg hlob Nais Phoo Vaj Pov lub tsev, pom txhua txhua qhov li na, tuaj txog saum no. Pom tsev huab tais, pom tsev hoob hiab, pom tsev, pom tej kev no tag nrho li os, tuaj txog saum no na. Peb nug nkawd thaij duab rau. No peb thaij duab, peb ces laus laus. Kuv thaij los? Thaij mas kuv nyob sab tom no. Tus loj no ntais. Peb ces, yog no ces thaij ke xwb ntawd na. Koj lub selfie na ces selfie kiag. Selfie peb plaub leeg kiag mas. Nyob zoo na, hnub no peb tuaj ua si tuaj thaij duab na. Tsis muaj tus tuam koob no peb, peb plaub leeg ces peb selfie. Muab koj tus thaij ho yom. Lub xwb thaij duab tsis zoo nkauj li os tam no na. Kuv tseeb tseeb. Cas pom tsis muaj pluav los. Li no ces yog xav tau ob leeg thaij duab ua no. Kuv tsis thaij, nej thaij xwb. Kuv mas txawm hab no. Muab koj sawv qhov siab zog, koj siab siab ib yam peb, koj siab siab. No kuv tsis siab heev. Thov me nyuam nplog thaij duab peb xwb na. Tam sim no ces peb los thaij duab no ces tshav kub ces peb yuav rov qab nqis mus tsev na. Nrog peb mus, nrog peb nqis na. Nyob hauv dej cov neb xiam qhob xiam. นกบอกแชทบอกให้มึงไง นกแชทบอกให้มึงอะ Sab kawg li na. Leej twg tsis tau sim los kuj tuaj sim seb ho sab npaum cas. Sab heev na, leej twg tsis tau sim los tuaj nrog peb nce ib zaug tsuag li. Hais nyob zoo rau lawv, peb yuav pais tsev. Nyob zoo rau nej tsoom phooj ywg sawv daws, raws peb mus nqis roob rov qab los mus tsev seb zoo li cas na, seb nws nqis nyuaj npaum cas. Hais nyob zoo rau lawv thiab. Nyob zoo sawv daws ib tsoom phooj ywg na, hnub no peb nce tuaj txog saum roob no sab kawg nkaus, yog leej twg tsis tau nce los kuj tuaj peb mam li coj nej mus nce roob thiab os, mam li coj nej mus ncig roob ua si na. Peb yuav rov qab pais ces nej nrog peb sawv daws rov qab nqis mus hauv. Qhov yog hais tias leej twg tuaj txog Looj Ceeb yog tsis paub nce ces tiv tauj viv ncaus wb. Tiv tauj wb tuaj laus no na. Tiv tauj wb na, npawb xov tooj yog 58892006 na. Tus no kuv siv tas li, kuv lam dag nej xwb os. Yog leej twg muaj hauj lwm los hu rau kuv laib mas. Kuv siv tus npawb xov tooj 2009, 5889 2006. 5889 2006, leej twg tuaj txog Leej Ceeb ces hu rau kuv. Kuv kuj tsis yog nav thoob thiauj, kuv tsis yog nav thoob thiauj tab sis mas kuv coj nej tuaj ua si laib na. Kuv coj tuaj tej yam kuv paub thiab xwb os, yog yam kuv tsis paub ces kuv kuj tsis paub coj nej tuaj thiab os. Ua lawm, kuv coj nej saib cov hluas nkauj coob coob tod tuaj na. Kuv tso nej saib cov hluas nkauj es tuaj tshiab na, ua cas hnub no, hnub no mas dab tsi lawm cas neeg tuaj coob tag no na. Ib co hluas nkauj nraug sib sib hlub no. Es peb twb tsis tau, nej twb thaij duab los? Nej tos dhau rawm kuv los thaij duab tso. Ob tug saud tuaj tsis laib li. Nyob puag saud. Tag kuv thaij ob teg duab tso, tam sim no ib co nqis tag, ib co nqis tag ces tshuav ib co. Kuv los thaij duab ob thaj tso mam li mus. Viv ncaus tab tom thaij duab ntawm no. Viv ncaus thaij duab ntawm no, sab no Looj Ceeb, sab puag tod Nab Muas. Tam no tshav kub tuaj na. Nyob qhov no ntsia ntsoov puag hauv. Leej twg nyiam kom kuv thaij duab li cas los kuv mam li thaij rau nej os. Nyob yam kuv mus tau ces kuv mam li mus thaij duab rau nej saib os. Tam sim no ces peb los pais tsev na. Peb los pais tsev os, neeg tuaj coob coob tag zog lawm. Ces peb coj tuaj ua ntej, peb coj tuaj qab peb tab sis mas lawv tsis tau mus ces peb mus ua ntej os. Txaus txaus ntshai kawg li na. Ib tsoom saib sawv daws na, txaus txaus rhiab tshaj plaws li os. Lawv nyob puag sab tom coob coob kawg li. Los laib kawg. A ya, los pob tsuas zoo dua xwb na. Kuv tus koob xwb ces ntshe koob yuav cua me ntsis na, ua siab ntev na. Ua siab ntev nrog peb mus na. Tag kis pob zeb me me aiv li. Ua, tus pob cua mob li. Qhov me lub na. Mus qhov me los saud los. Qhov no nrog hauv mas nce saud. Tshav kub kub los sab tim no lawv muab luaj teb tag li os, sab pem tsev sab tim na. Tej daj rhuv lawm no yog lawv muab luaj, lawv tseem tsis tau hlawv os. Peb nqis no los puag hauv na, nrog peb nqis mus ua ke. Ua twg ntej puas tas kuv hais nej xwb os. Puas sab os? Sab heev li os. Sab heev li na. Ab, cas zoo qhov no koj zoo nkauj lawm ne. Phaj no kho siab khuav. Tib no peb nqis los lawm. Kuv ces ntshe mus tib no ces kawg kuv ces ntsuab pob hauv caug tas li rau qhov tias ib sij nrau ib teg ib sij nrau ib teg. Muaj kab quaj ho kho siab li saum no. Kab quaj zais ntawm no xwb os. Cov nej tus mloog kab quaj. Kab siab sev kab kuv niam. Muaj kab nqus kiag ntawm no na. Siab sev, siab sev, siab sev. Mas, kuv mus tso. Nyuaj tas tas, tshav kub heev. Has tas nqa tshua loj tuaj cav tsis au, nqa cia has. Tam no mas sab tsis sab, tshav kub tsis kub li. Rov qab txog qhov nyuaj nyuaj tiag zog. Txog no kuv mam tso nej saib. Nej saib tam no kuv tawm hws lug. Txog ntawm no ces kuv tuav tsis laib koob rau nej saib os, kuv txog hauv kuv mam li tsom rau nej saib os. Qhov no nej twv seb yog nqis los nce, cas pob tw ua ntej tab sis ho los los rau hauv no lawm. Kuv txhij nej txhais seb, kuv txhij nej txhais seb yog nce los mus, nce los nqis. Nce ua cas ho qig qig kev los no. Nqis cas taub hau tsis ua ntej. Ob tug no yog 15 xyoo, ho tus saum yog ob zaug 15 xyoo, saib tus twg los ncaj. Ob zaug 15 thiab ib zaug 15 seb. Piam tas no. Neb tus nej kuv thaij nej soj ntawd na. Seb ko taw puas muaj qhov muag los. Zoo no ces khau los khau piam tas, tsis ntug tag. Tsis ntug ces nyuaj tab sis. Kav liam mus txog hauv mas thaij. Tsis ntug mas nyuaj, khau tus tsis ua cas. Tam no rov qab txog qhov pas tais tuaj nyuaj nyuaj. Ib me ntev ob me dav. Ib me siab ob me dav. Puas sab hluas nkauj? Sab heev li os. Sab heev los? Pais no los ces tseem pais ua teb thiab na. Peb nqis kab puag saud los txog no ces tshuav kab txaus ntshai tshaj plaws qhov no hauv xwb. Cov no ces twb nce ntuj no, zoo no tsis muaj choo, nce tsis muaj choo tes li. Koj tsis tau nyem os, mus txog hauv nyem os. Muab qhab os. Kab no ces txaus ntshai tiag tiag lawm. Cia kuv mus txog hauv kuv mam li thaij thaum lawv nqis los rau nej saib na. Tseem ntseg tshaj nce ntaiv saum nthab os. Ua, ua txaus ntshai mus no lawm. Txaus ntshai tiag tiag li. Mab mas tsuj no los na. Ho khawm cov pob zeb ntseg ntseg zoo ntawm no. Khawm tej nplais pob zeb zoo ntawm no los. Kab mas niam quaj kho siab zim thiab. Cas yus niam nyob no kuv niam nyob cas lawm. Kuv niam ntshe tau teb tawm fws lug xwb os, kuv mas nce roob tawm fws lug xwb. Yog, txog lawm, kab siab zog lawm. Kab no ces kab phem tshaj plaws ces peb qhov no hauv ces tsis tshua txaus ntshai heev lawm. Peb qhov no rau tod rau sab pob zeb sab tod, ces mus rau hauv kev ces hauv kev no tsis tshua deb na. Kuv mam thaij pab puag saud los rau nej saib os. Los. Nej thaij nyem lub liab liab los? Nyem lub liab liab los lub saud. Npaum no, cov niam laus thiab cov tij, ib tsoom saib sawv daws, peb tuaj ces nyuaj mus no. Leej twg xav tuaj si saum no ces tuaj tau tiam sis mas sab sab kawg li os. Kuv tsis muaj tsis kuv pheej, kuv tsa tau cuag ntsia saum ntuj, cas muab duav tas. Mas kuv txhawj nej dhau li os. Los nej tig nej cov ntsej muag no nej tig soj. Tig los tig los. Nqis no mas tsis yooj yim li. Messi, tig los. Los los mam los. Khaws rawv hmab khaws rawv pob zeb pob tsuas. Poob ceg os. Sab tiag tiag na, los txog na. Nqis cov saum no mas tsis yooj yim li. Tuaj ub no ntuag tag. Ub no ntuag tag. Tuaj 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 ub no ntuag tag li lawm, xyov yog dab tsi ntuag li. Khau ris tsho ntuag tag. Tuaj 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 pob zeb nqi ris ntuag tag ho. Khau ces pem tag khau tag li na. Peb na. Peb li nkawd tsuav tau pom tej qho ntxig nkauj xwb. Tej qho pob zeb no Tsuj cov pob zeb ntse ntse li no xwb os. Tam sim no peb los txog na. Peb los txog hauv kev no. Sov tag zog tawm fws lug xwb. Cia lawv los txog kuv mam nug lawv seb puas sab. Txog kiag hauv no los. Cov no yog kev tsheb, cov no cov tsheb ces wb toj ko taw xwb tab sis mas cov no yog ib co nplog thiab ib co ob tug me nyuam ntxhais Hmoob ntawd cov tsheb os. Xav li tiag, lawv tseem txog puag pem xwb. Sab tiag tiag li na. Saib seb los txog seb puas sab lawm. Kuv tuaj ib zaug ob zaug ces kuv paub ces kuv kuj ok zog thiab, tab sis lawv nyuam qhuav tuaj ib zaug ces lawv tsis tau paub ces lawv hnav tsis tshua ok heev. Puas sab os? Sab kawg los? Sab plaws. Los ces los khau piam tas li na peb na. Los sab tag li. Khau tus tag ho pos li. Khau ntuag tas li na. Khau tu tas li os. Nce saum ces ub no ntuag tas li na. Ub no ntuag tag tsis paub. Ua dag dag muab rau txog cov me pov tseg. Sab khau ces piam tas li os. Sab khau tuav tas li os. Yog leej twg hlub ces pab yuav ib sab khau rau kuv. Kuv thaij nej saib na. Peb nce puag saum roob puag saum no los siav tiag tiag li. Puag saum no los, ntxhab coj nce ntawd. Puas sab neb os nkawd? Dab tsi ntuag tas? Khau ntuag tas, khau tu tas li na. Pom rub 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 ci ces ci ces tawm plaub tawm xov tas li na. Kuv saib nkawd ob sab khau na. Saib ob sab khau. Sab khau no ntuag tas muaj ib txheej nyob sab hauv, muaj ib txheej nyob sab hauv muab hlaws pov tseg os, ho sab txawm ib yam. Yog tus ntawm no sab laws tas os. Sab ces kuv sab ces laws kiag qhov no, ces pais txog tsev ces twb laws tag. Ces koj yuav muab pov tseg os. Coj mus tim tsev thiab, koj tawm txog tim tsev. Ces ub no ntuag tag li na. Nyab ris tsis tau ntuag. Ris tsis tau ntuag, ris tsis tau ntuag tab sis ntuag pob tw no. Ces tam sim no twb tshav kub ces wb los pais tsev os. Es thaij ntawm no rau nej saib xwb os. Es nkawd zoo siab os, nrog neb mus ua si thiab os. Leej twg nyiam ua hluas nkauj los tau, leej twg nyiam ua phooj ywg los laib. Ua tas kuv twb muab nkawd li Facebook thiab xov tooj rau hauv no, twb hais rau no, yog tias nej saib no ces tej zaum nej pom kawg os. Es mam sib ntsib dua na, nyob zoo nej sawv daws na. Cov nplog tab tom qw qw los txog puag saud. Yog lwm zaus nej rov qab tuaj no, hais wb mam coj nej pais ua si. Thiab yog nej tsis tau pais no wb mam coj nej puag saum tsev huab tais os. Nej puas mus ua teb? Nej tsis ua teb peb kuj mus ua si saud. Los, yog nej nyiam nkawd ces nej caum nkawd mus xam nyiaj Noom Pem na. Caum nkawd mus pem xam nyiaj Noom Pem os, wb ces wb ntev wb mam li tau mus. Sib ntsib dua na, bye bye. Ces mam pais. Tag kis seb puas muaj tsheb pais, Tuaj nce roob tsam sab tshaj pais ncaws npas. Ncaws npas los mob mob thiab, hnub no tseem tuaj nce roob thiab mas. Nkawd pais ces wb los tsev os. Muaj tsev los. Wb los tsev ces sib ntsib dua na. Mam nyob zoo na.